Nango jotoni bagwi samung tei kephek kwrwi hayung. O kok bothomano bwskango tonwi kaidok sanmungo phasalo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha DYFI tei TYF. Samung kwrwi siklarokni bagwi ajimungni kaisa lama swnamwi rwi manliya BJP haphang. Haino hai o kok silsamungno twiwi hasteni lahar lampra tungphla rwkha yaksi bodol CPIM. Nango jotoni bagwi samung tei kephek kwrwi hayung. O kok bothomano bwskango tonwi kaidok sanmungo phasalo Rajakhor Agulini laharo khadumani rally khlaikha DYFI tei TYF. A salo Melarmatni simi rally chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi himani yagulo paithago khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, hasteni kwcham montri okra Manik Sarkar tei DYFI ni hakotor ojama AA Rohima Kosong. ये युवाओं का प्रोग्राम है। पूरी देश का साथ ये त्रिपुरा प्रदेश में भी युवाओं का हाथ में कोई काम नहीं है। इसका साथ साथ त्रिपुरा में नशा का जो यहाँ इसका ये कारोबार इतना फैलाया गया है, पूरी जो नया पीढ़ी इन नशा में उनका जो भविष्य, उसका जो फ्यूचर, ये खत्म हो जा रहा है। तो इसके खिलाफ ये DYFI और TYF और प्रति डिस्ट्रिक्ट में वो लोग ये इसका कार्यक्रम कर रहा है। हमें काम दो और नशा से हमको मुक्त करो, उसको बचाने के लिए ये कार्यक्रम। तो ये सिर्फ अभी DYFI और TYF का कार्यक्रम नहीं है, त्रिपुरा का हर युवाओं का कार्यक्रम। ये सरकार का पास वो लोग ये जवाब मांग रहा है, हिंदुस्तान का सरकार और प्रदेश का सरकार दोनों से। Khadumani lahar kuthum pandao yaksi bodolni joto ojomarokno BJP haphangno sejawi dangsa sakao narwkha speech. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.